Governu Timor-Leste no Austrália fasilita treinamentu teknolojia foun ba kontratór lokál sira hodi garante kualidade projetu infraestrutura. Governu Timor-Leste ho Austrália liuhusi programa Partisipa fasilita treinamentu teknolojia foun estrada betaun reforsadu no fibra ba kontratór lokál na'in 60 husi territóriu nasionál atu garante kualidade projetu infraestrutura, hamenus fundu ba materiál konstrusaun sira. Teknolojia foun ne'ebé halo estrada rurál sei dura liu iha klima ida ne'ebé ho udan boot no inundasaun okazionál kada tinan, hamenus estrada nakfera, hadi'a impaktu no reziliente hasoru nakdoko, hodi hasa'e forsa ba estrutura no hamenus besi betaun ne'ebé presiza. Ministru Obras Públikas hateten inisiativa husi treinamentu ne'e atu apoia setór privadu iha Timor-Leste, nune'e bele implementa servisu ho sistema teknolojia foun hodi garante kualidade estrada rurál sira. Atu realiza de'it enkontru ida ho embaixadór tinan iha fulan hira ba kotuk, ho governu Austrália, sira atu suporta, atu fó formasaun, treinamentu ba ita-nia setór privadu sira. Ho nune'e sira bele implementa liuliu ba iha estrada rurál ho sistema teknolojia ida foun uitoan, mais baratu, maibé bele garantia liu ninia kualidade. Tanba ne'e mak ohin mai forma fó treinamentu ba loron hira iha ne'e, iha ne'e iha mós ho prezidente CCI, ho prezidente CCI iha munisípiu sira hotu, sira-nia partisipasaun di'ak másimu, ne'e onra boot ida hatudu katak hotu-hotu komesa iha interese para atu buka aprende. Ida-ne'e mós oportunidade di'ak ida, la'ós ita atu halo obra mak di'ak, maibé mós oportunidade ida para hasa'e kapasitasaun ba ita-nia setór privadu sira. Tuir orientasaun Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian, nonu governu ida-ne'e atu fó mós fokus prioridade ba kapasitasaun setór privadu. Tanba setór privadu ne'e importante tebetebes hodi asegura ita-nia ekonomia rai-laran ne'e, setór privadu importante tebes ninia papél. Iha fatin hanesan, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hato'o agradesimentu ba inisiativa husi Governu Timor-Leste no Austrália nian ne'ebé realiza formasaun ne'e ba kontratór lokál sira no fiar katak ho sistema teknolojia ne'e bele ajuda fó benefísiu ba rai Timor-Leste. Agradese ba inisiativa nonu governu nian, liuliu Sua Exelénsia Ministru, ho parseiru ita-nian husi Embaixada Austrália Timor-Leste, ba formasaun ida-ne'e. Ne'e importante tebes, tanba ita hatene muito bem, ita ko'alia kualidade ba obra sira, la'ós de'it katak ita hatene buat hotu, ne'e? Ita hatene muito bem loron, i teknolojia barbarak foun, balu bele adapta iha ita-nia rai, liuliu ita ko'alia kona-ba projetu iha área rurais sira. Ha'u hanoin teknolojia foun ne'e presiza ita hotu aprende. Liuliu tékniku sira iha empreza konstrusaun sivíl sira. Entaun, ohin ne'e, ho intervensaun señór ministru nian, apoiu husi Embaixada Austrália nian, partisipasaun di'ak husi prezidente CCI munisípiu sira, ho tékniku sira, ita espera formasaun ne'e sei kontinua, ne'e? Ohin foin mak inísiu, teknolojia ne'e implementa ona iha projetu pilotu balu, i atu mós lansa iha setembru iha Ainaro, ita haree ba ninia impaktu ne'ebé mak sei futuru. Ne'ebé ita fiar katak ho teknolojia ida-ne'e bele ajuda tanba ita-nia rai ne'e mós rai barak, rai bokon, rai level, portantu presiza tebes implementa teknolojia sira. Ne'ebé ami, husi parte Kámara Komérsiu bele koopera de'it. Tanba ita hatene muito bem iha frajilidade ita-nia emprezáriu sira, liuliu konstrutór sira, ita presiza hadi'a. Hanesan Sua Exelénsia Ministru hatete ona. Presiza koopera malu, rona malu, ko'alia ba malu, atu nune'e ita bele dezenvolve rai, liuliu área infraestrutura ne'ebé kualifikadu, osan ne'ebé povu nian bele asegura ho di'ak ba tempu naruk. Reprezentante Embaixadór Austrália ba Timor-Leste hatete, Austrália orgullu bele servisu parseria ho Governu Timor-Leste, hodi hametin dezenvolvimentu infraestrutura liuhusi inovasaun no kapasitasaun. Orgullu tebes atu servisu hamutuk Governu Timor-Leste ho Ministru Obras Públikas iha programa importante ida-ne'e. Ami orgullu atu servisu formadór husi programa Partisipa, atu fornese hanorin iha teknolojia foun, ne'e importante ba di'ak estrada timoroan, estrada rurál, ne'e importante ba ema timoroan, ema rurál, ne'e importante ba Austrália nia programa dezenvolvimentu iha Timor, atu servisu ho governu Timor-Leste, hodi prioridade governu Timor-Leste. Sin, millaun 1 ba fatin rua. Projetu teknolojia foun ne'e implementa ona iha munisípiu Ainaro no Ermera. Ekipa kobertura, GMN.